Governu aprova projetu dekretu-lei kona-ba Polítika Nasionál Oseanu Timor-Leste nian. Projetu dekretu-lei ne'e aprova liuhusi reuniaun Konsellu Ministru, kuarta-feira loron 12 fulan Abríl tinan 2023, iha Palásiu Governu Dili. Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, Fidelis Manolete Magalhães esplika, objetivu jerál husi Polítika Nasionál Oseanu Timor-Leste ne'e atu fornese diresaun estratéjiku ida ne'ebé ho klaru ba organizasaun relevante. Mós aprova projetu rezolusaun governu nian, ne'ebé aprova husi Ministru Agrikultura e Peskas, ne'ebé aprova Polítika Nasionál Oseanu Timor-Leste nian. Ne'e polítika jerál ida, ne'e dezde tinan barak ona, buat ne'e diskusaun, maibé seidauk aprovadu, seidauk hetan, nunka hetan, seidauk hetan aprovasaun. Finalmente ita aprova polítika ida-ne'e. Polítika ida-ne'e sei sai hanesan sombriña ida, no materiál ida ba iha ita-nian intervensaun sira iha futuru mai, iha ita-nian tasi. Entretantu, relasiona ho oseanu, atu halo planeamentu jestaun ba futuru, utilizasaun husi oseanu, hodi fó benefísiu ba jerasaun sira no ba futuru. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.